Bidduonom. Jadi dunggua ribana siani tuhuta hagodangan naima ibana lao dungi di huton akasisian naima ibana. Dungi di nagoa sabati dipukka ma mangajari di sinagoge jadi longang ma tokopalak na tumangyon hatana akan din nama siat dia do tu ibana akai habiso dia do dilio tu ibana ubay na pola hagogoan na songni masa mohite siat tanganna. Ida ibana tu hangi anak ni si Maria dongan ni si Jakobus do si Joses do si Judas do si Simon. Ida dilabukta akai botona dongi togasi marohana sida di ibana. Alai ninna Jesus mamadok na sida. Idang moglea panurigangi dukon di huta hagurangan na dohot di todong na dohot di bagas na. Jadi idang togbain ibana mabain ulaun hagogoon nang gosada dukon ni nawotikalak na morsahiti na niapeon na tangan na pamalum na sida. Jadi longang ma rohana ala sopoksia na sida. Dungi lao ma ibana tu akasosok na humaliangi mangajari.